wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kusintha zinthu zambiri pakayendetsedwe ka ntchito za maphunziro mdziko muno. Ntchito yolimbikitsa ukhondo yayamba bwino ndi pempho loti anthu apitirize kudzipereka pa ntchitoyi kuti ukhondo upite patsogolo. Madotolo achizimayi akonza zionetsero zosonyeza kusakondwa ndi mchitidwe wogwiririra komanso kuzunza amayi omwe wakula mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kusintha zinthu zambiri pakayendetsedwe ka ntchito za maphunziro mdziko muno. Dr. Chakwera amayankhula izi mboma la Kasungu pamwambo wokumbukira tsiku lomwe sukulu ya Kamuzu Academy imakumbukira yemwe anayambitsa sukuluyi. Dr. Chakwera ati pakufunika kuyika chidwi pa ntchito zokweza maphunziro msukulu zonse za boma mdziko muno. Mwayi mtumodzi wafika ndi ripoti. Mu chaka cha 1981 pa 21 Novemba mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Amuzubanda anatsekulira sukulu ya Kamuzu Academy. Kuyambira pamenepo pa 21 Novemba chaka chilichonse limakumbukiridwa ngati tsiku lothokoza mtsogoleri wakaleyu yemwe anakhazikitsa sukuluyi. Chaka chino chikondwererochi chinachitika pa 14 Novemba ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi anali mlendo olemekezeka. Poyankhula kumwambowu Dr. Chakwera anayamikira Dr. Banda chifukwa cha masomphenya awo okhazikitsa sukulu yapamwamba ngati imeneyi. Ndipo anayamikiranso ophunzira akale a sukuluyi pa zabwino zimene akuchita mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu anapempha Malawi kuti ayike chidwi pa maphunziro kuti dziko lino lichoke mu mphawi. Mawu ake ndi unaona za maphunziro mayi Agnes Nyalonje anati ophunzira akale pa sukuluyi akuchita zazikulu pa ntchito za chitukuko. Mayi wa dziko lino Mayi Monica Chakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Salos Chilima, Speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Gotanhala komanso achiwiri awo amadalitso Kazombo ndi ena mwa anthu ambiri omwe anasonkhana pamwambowu. Mwayi mtumodzi Kamuzu Academy Kasungu. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda wati nkofunika kuthandiza anthu ovutika omwe amakhala m'madera aku midzi. Iwo apereka pempholi pamene anatsogolera akuluakulu a bungwe lawo la Joyce Banda Foundation pokapereka thandizo ku sukulu za Mkombaphala ndi anthu okalamba mboma la Ntchisi. Zambiri mulipoti la Mwayi mtumodzi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda anachezera ana komanso okalamba omwe akhala kuwasamala kudzera ku bungwe lawo la Joyce Banda Foundation mboma la Ntchisi. Mwazina iwo anapereka phala komanso zipangizo monga makapu, mbale ndi ndowa ku sukulu za Mkombaphala za Kalomo ndi Thavite mbomali. Iwo anagawana ndi anawa phala. Mawu ake mtsogoleri wakale wa dziko linoyu anati nkofunika kupereka chakudya cha thanzi kwa ana kamba kuti nchofunika kuti akule ndi nzeru komanso moyo wamphamvu monga atsogoleri amawa. Mtsogoleri wakale wa dziko linoyu anaperekanso phala kwa okalamba omwe akukhala mchiyembekezo. Kudzera mu bungwe lawo la Joyce Banda Foundation iwo amathandiza sukulu za Mkombaphala ngati zimenezi zokwana 31 mdziko muno. Bungweli limathandizanso kulipira ana amasiye sukulu za sekondale, sukulu za Mkombaphala, achinyamata, amayi ndi ntchito zina. Iwo anayambitsa bungweli mu chaka cha 1997. Mwayi mtumodzi MBC Ntchisi. Nduna za boma zinatsogolera anthu m'madera osiyanasiyana mchigawo chapakati pa ntchito yosesa ndi kukonza malo. Poyankhula ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona zachilengedwe Mayi Nancy Tembo yalangiza anthu okhala mu mzindawu kuti azilipira ndalama zomwe anthu okhala mtawuni amayenera kulipira ku konsoloyi ma city rates kuti konsoloyi idzitha kugula galimoto zotolera zinyalala ndi zipangizo zina. Isaac Jali ndi Rachel Gonani alemba ripoti lomwe ntchitoyi ayikhazikitsira m'maboma a Lilongwe ndi Kasungu, imwe wawerenga ndi Isaac Jali. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye akhazikitse ntchito yoonetsetsa kuti malo onse m'mizinda, m'midzi ndi m'matawuni ndi aukhondo lachitatu kwa chinsapo ku Lilongwe. Tsikuli likhazikitsidwa pansi pa mutu oti malo aukhondo, ufulu wanga ndi udindo wanga. Pa tsikuli Dr. Chakwera akasesa nawo kusonyeza kuti ntchitoyi yakhazikitsidwa ndipo aliyense akuyenera kutengapo mbali. Mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo zakufunika kosamalira zachilengedwe a Matthews Malata ati iwo ndi okondwa ndi ndondomekoyi. Pepani chifukwa cha ripoti limenelo. Malo ochitira malonda osavomerezeka mu mzinda wa Mzuzu
awagwetsa usiku wa lachisanu. Ambiri mwa malo omwe awagwetsa ndi omwe ali m'mbali mwa msewu wa M1 wa M5 komanso kunja kwa msika wovomerezeka wa mu mzindawu. Mike Nkwala ali ndi ripoti. Padakali pano palibe anganene kuti wachita izi ndani, poti khonsolo ya mzindawu yakana kuthirapo ndemanga pa nkhaniyi. Komanso zikuonetsa kuti khonsoloyi ikukhudzidwa makamaka poti iwo akufuna anthu azikhala ndi malo ovomerezeka ochitira malonda. MBC inayesera kuyankhula ndi ena mwa anthu omwe malo awo ochitira malonda agwetsedwa, koma ambiri mwa iwo anakana kuyankhula pa kamera chifukwa choopa kuti mwina akhoza kupalamulana ndi akhonsolo. Aka sikoyamba kuti izi zichitike mu mzindawu. Mzaka zambuyo mu khonsoloyi inagwetsaponso malo ochitira malonda osavomerezeka mu njira yotere, ndipo eni malowo anangodzidzimuka kuti malo awo agwetsedwa. Miyezi ingapo yapitayonso malo otere ku Lilongwe anagwetsedwanso mu njira yonga yomweyi. Mike Nkwala, MBC, Mzuzu. Bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi FUM lapempha boma kuti lithane ndi mavuto omwe akukhudza ntchito yofikitsa zipangizo zotsika mtengo kwa alimi ya Affordable Inputs Program AIP. Bungwe la FUM layankhula izi pomwe pali umboni oti alimi ena akugulitsa thumba la fertilizer pa mtengo wa 15,000 kwacha, pomwe adindo ena akugulitsa zipangizo zosakwana pa mulingo kwa alimi. Malinga ndi Anjolo Mole, mabungwe ndi apolisi atsekule maso kufuna kupeza anthu omwe akuchita ntchitidwewu, kuphatikizapo kuvuta kwa network. Iwo akulongosola kwa Sampiri. Tidandaulitsa kwambiri ineyo ngati mmodzi wa alimi komanso ngati mtsogoleri ndikumandipweteka kwambiri. Atangoyamba kugulitsa ndinazungulira kukaona malo amene akugulitsa fertilizer ameneyo. Ndinakhumudwa choyambira chifukwa chakuona kuti pamakhala anthu ambiri anthu oti opanda chitetezo china chilichonse, mapokoso ena kumanamiza amene ali akuluakulu kuti apatsika ndalama kuti akagulire, ndi malo mongoti angogula fertilizer ndi mtengo umene boma linanena akumaonjezera ena ma 2,000 kwacha, zimene sizili zoyenerera. Khalidwe loyipa mavenda tikupempha boma kuti lisalekerere wina aliyense amene agula fertilizer ameneyo lipereke ndithu chilango chachikulu chifukwa ndizochititsa manyazi. Zikuoneka ngati mwina ena alowererapo kungofuna kuchititsa boma manyazi, ndi ife ngati alimi ndi katundu wathu ife tisalowerere kuzimenezo, tigwiritse ntchito. Ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo ntchito zakafukufuku komanso ntchito zotukula luso losiyanasiyana, kampani yopanga magetsi ya Electricity Generation Company Ejenco yapanga mgwirizano ndi skulu ya ukachenjede ya Polytechnic. Mawu ake mkulu wa kampani a William Yabunya ati izi zithandiza kutukula ntchito zosiyanasiyana kupatulapo pa zopanga magetsi. Mgwirizano okuti tikhale pafupi kwambiri mtizingwama ke interface ndi industry. The one example songofunsa ana skulu kuti apita akaone mmene ntchito zimagwirikira makampani ayi, komanso zikukhudza aphunzitsi ophunzitsa kutinso nawo azikhala exposed kuzimene zikuchitika makampani, komanso zikukhudza ma scholarship ma students athu amene akupanga bwino kwambiri makamaka achikazi. Ejenco akufunitsitsa kuti ifeyo tikhale pa mgwirizano wakuti pakhale ma engineers ambiri kumala achikazi, komanso pali mgwirizano wa ma research wotino tizipanga ndi Ejenco kutino magetsi azipangidwa ambiri m'Malawi muno. Mawu ake principal wa sukulu ya Grant Kululanga ayamikira kampani ya Ejenco kamba ka ubalewo zomwe ati zilimbikitsa imodzi mwa mfundo za sukuluyi zomwe zili kusula anthu ophunzira pa sukulupa kukhala anthu olemba anzawo ntchito.
kumbukirani kuti nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Cosmas Chale ndi mzangayo Linle Mponda. Bwanji tikumbutsanenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kusintha zinthu zambiri pakayendetsedwe ka ntchito za maphunziro mdziko muno. Ntchito yolimbikitsa ukhondo yayamba bwino ndi pempho loti anthu apitirize kudzipereka pa ntchitoyi kuti ukhondo upite patsogolo. Madotolo achizimayi akonza zionetsero zosonyeza kusakondwa ndi mchitidwe ogwiririra komanso kuzunza amayi omwe wakula mdziko muno. This is MBC. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex. Good health starts here. This is MBC. Takulandiraniso kunkhani zathu ndipo muli ndine Cosmas Chale ndi mzangayo Linle Mponda. Bungwe la madotolo achizimayi mogwirizana ndi bungwe la NGO Gender Coordination Network komanso mabungwe ena amayi amema anthu kuti adzatenge nawo mbali pa zionetsero zodana ndi mchitidwe ogwiririra ana komanso amayi. Malinga ndi Dr. Bridget Msolomba Malewezi yemwe amayimirira bungwe la madokotala achizimayiwa, zionetserozi zidzachitika lolemba pa 16 November 2020 ndipo zidzachitika m'mizinda yonse ya mdziko muno. Miriam Mwimba walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Thomas Pyata. Malingana ndi Dr. Bridget Msolomba Malewezi oyimirira bungwe la madokotala achizimayi, zionetserozi ndi njira imodzi yokumbutsa kuti boma lipange malamulo okhwima pofuna kuteteza amayi ndi ana achitsikana. Dr. Msolomba Malewezi anaonjezera kuti akuyembekezera kuona kusintha pasanathe masiku 90 pakuti tsogolo la dziko la Malawi lili m'manja mwa ana, ngakhale ana achitsikananso amene akukhudzidwa kwambiri ndi mchitidwewu. Iwo anapempha aliyense kuti adzatenge mbali pa zionetserozi.
miyezi itatu imeneyi tikuziwa kuti suti zonse zingachitikike miyezi itatu kale, koma tikupempha imene tafotokozera mu petition yathu kuti tikufuna kuti president athu mafumu athu Ministry of Education even ku justice kuti apangepo zinthu mofulumira osachedwetsa chifukwa timene tafotokozera tikuona kuti vuto ndi lalikulu ndithu. Dr. Bridget Msolomba Malewezi anaonjezanso kuti mchitidwewu ukunkanukulira pamene palibe chenicheni cholozeka chachitika chothandiza kuti mchitidwewu uthe. Wina ndi wina amene wapangidwa mdziko lino anapeza kuti kufikira 20% wa azimayi amene akhala ngati anagwiridwa asanafike zaka 18. Teyoko kuti tikamakumana ndi azimayi pa 5 onse amene tingakumane nawo mmodzi mwa iwo anagwiridwa. Zimene zonse zitikhudze mtima mwathu and zimene timazipira nzoti nthawi zambiri nkhani za kugwiridwa sizimawugwiridwa. Okonza chionetserochi akuti akuyembekeza kuti anthu oposera 1000 adzachita nawo zionetserozi. Patha miyezi yoposa inayi tsopano nyumba yachisoni ya pachipatala cha mboma la Nsanje atayitseka kuti ayikonze. Nthawi ndi yayitali poganizira kufunika kwa nyumbayi pa ntchito za chipatala. Koma nanga anthu aku Nsanje komanso azachipatala akukhala bwanji nthawi yonseyi opanda nyumba yachisoni pa chipatalachi. Tili ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Kumbukani Phiri. Chipatala cha Nsanje anachitsekulira mchaka cha 1981 zomwe zachititsa kuti zinthu zina pamalowa zionongeke ndipo ndi zofunika kuzikonza. Chimodzi mwa zinthuzi ndi nyumba yachisoni yomwe khonsolo ya mbomalo anagwirizana kuti akufunika kuyikonza. Ntchito yokonza nyumbayo inayamba bwino koma kenako inayima mu June chaka chino. Kuyambira pa nthawiyo chipatala cha boma ku Nsanje chilibe nyumba yachisoni. DC wa mbomalo Dr. Medson Machaya wati ntchito yokonza nyumbayo yachedwa chifukwa cha mavuto azachuma omwe anadza chifukwa cha milandu ku khoti. Koma funso nkumati chipatalachi chikumachita bwanji ndi matupi anthu omwalira pamalowa. Pano pamanga mukudziwa siri kusungaso ku nyumba yachisoni poti tikuyikonza. Chimene chomachitika nchoti pakachitika maliro nthawi yomweyo munthu mtembo wawo omwalirayo timanyamula kupita naye kumene akulowera kandi nyumba kwawo kapena kwina kulikonse kumene tingawuzibenda chibale kuti akawere. Kukhala ndi nyumba yachisoni yosagwira ntchito pa chipatalacho kwakhumudwitsa anthu ena mbomalo. Nyakwa yayikulu Lundu 1 yakwatiye Malemya ikuti izi zikusokoneza miyambo ina yomwe amatsata popereka ulemu kwa omwalira. Nthawi zambiri timapezeka kuti mwina tata achibale koma kuti tipeze malo oti tiasungire kuti tikonzekere kuyika maliro amakhala ovuta. Munthu amazikakamiza kukayika pamene asanakonzeke. Nditha kunena example ineyo wiki yatha yomweyi tata apunguzi anga akulu amene atamwalira tinapezeka kuti tinazikakamiza kukayika chifukwa choti tinalibe minzi ina yoti mwina tingathe kutenga zovuta kukazisungisa kumotchalina kunali kutali ndalamaso tinalibe. Ndi tinapanga zinthu za msangamsanga mpaka na maliro ajatinayika pamene achibale ena anali asanakonzeka. Ndi zinthu zimene zikukhumudwitsa kwambiri kuno ku Nsanje. Ichi ndi chifukwa chake mfumuyi yapempha khonsolo ya ku Nsanje kuti afulumizitse ntchito yokonza nyumba yachisoniyo. Tikufuna kuti asolve mwansanga motchale yathu ite anthu ambegwiritsa ntchito. Ndi chimene tikufuna kuno ku Nsanje. Dr. Machaya akugwirizana ndi kukhumudwa kwa anthu pa kutseka kwa nyumba yachisoniyo komanso mavuto omwe adza. DC wa ku Nsanjeyi akuti ntchito yokonza nyumbayo itha mwezi ukudzawu. Kale motchale imafuna ingokonzedwa mkati mokha. Koma titakambirana ndi full council donora sichanzeru ngokonza mkati panje paje pokhala magadians pali kuno ngekaso kuti mwina sunkuza phanso ano. Ndi council da kuonza kuti tikonze zonse mwaka modzi. Ndi padaliso mapepala kuti akonzedwenso contract ichite reflect kuti tikukonzanso zonse osati mkati mokha. 2 weeks yapitayi tapanga zonsezo moti ndinena pano maolo nkuja contractor ali pa site akupitiriza kugwira ntchito ndiwatilonjeza kuti mkati mwa mwezi umodzi akhala amaliza ntchito imeneyi yonse yabwino anthu athu nkuyambanso kugwiritsa ntchito motchale yawo. Nyumba yachisoni pa chipatala cha boma ku Nsanje amayikamo matupi anthu okufa asanu ndi anayi. Chipatalacho chimatumikira anthu oposa 310,000.
mathero a sabata ino kuyambira lachisanu pa 13 novemba dziko la Malawi lakhala likuchititsa mpikisano wa masewero a golf mu mzinda wa Lilongwe, ndipo omwe akuchita nawo mpikisano umenewu achokera m'mayiko anayi. Kampani ya Sidiko Malawi ndi omwe yakonza mpikisanowu malinga ndi mkhalapa mpando wa akatswiri a golf mdziko muno General Henry Odilo Opuma. Mpikisanowu ukuchitikira ku Lilongwe Golf Club. Isaac Jali ali nzambiri. mpikisano wa masewero a gofu pomwe pakhale osewera ochokera ku maiko osiyanasiyana omwe wakonzedwa ndi kampani ya Sidiko. Pakhala osewera 29 ochokera ku maiko osiyanasiyana monga Zimbabwe, Zambia, South Africa komanso osewera a dziko la Malawi. Malinga ndi president wa bungwe la osewera masewero a gofu la Professional Golfers Association General Henry Odilo, mwambowu upereka mpata kwa osewera a dziko muno kuti apikisane ndi anzawo ochokera ku maiko osiyanasiyana akunja patapita miyezi ingapo asakusewera masewero a golf malinga ndi matenda a COVID-19. General Henry Odilo akuyamika kampani ya Sidiko kamba kathandizo la zachuma lomwe akonzera mpikisanowu. anyamata athu apa nthawi yayitali sanasewere tournament ya golf chifukwa cha matenda a COVID. Pa chifukwa icho aliyense ali ndi mtima ndi chikhumbo choti asewere mpikisano umenewu. Ndithokozenso kachiwiri Sidiko potipasa chithandizo choti competition imeneyi ichitike, ndipo kupita chitsogolo ndikuona kuti tsogolo la mpikisano umenewu ukhala wopambana kwenikweni chaka cham'mawa. Pali matournament akuluakulu amene tikufuna anyamata athu azisewera pomakonzekera mipikisano imene imachitika kunja. A Gift Kawamba ndi mkulu ona za malonda ku kampani ya Sidiko Malawi, ndipo akuti mpikisano oterewu umathandiza kuti masewero monga a gofu apite patsogolo. ngati chinthu chapatali kwambiri. Tikuona ngati ndi chinthu chamwayi makamaka kwa ma professionals amene ali athu kumalawi kunoko kuti achitengere chamwayi. Uwu ndi mwayi woti muna atha kusewera ndi anthu amene akuyiziwa bwino game ya golf amene ali kuchita bwino. Amanena kuti mwalo masula mwala onzake. Iwo achitengere chamwayi kuti iwonso akamasiranda zawo aone mmene apangira kuti nonso asulike apite pasogolo. Napa amene amanena anzanga a professional golf kuti tindi luso lilipo chimangofunika muna ndidanga loti mwina mwayi okhala malo amene kuti mwina mukupanga compete limbana ndi anzanu amene zinthu zakuziziwa bwino. Ndalama zokwana $5,000 ndi zomwe azigawe kwa opambana, ndipo yemwe akhale oyambirira number 1 adzapeza ndalama zokwana $1,500. Ku Lilongwe ndine Isaac Jali. Tikateretu tatsirizanso nkhani zathu kuchokera kuno ku MBC komasanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kusintha zinthu zambiri pakayendetsedwe ka ntchito za maphunziro mdziko muno. Ntchito yolimbikitsa ukhondo yayamba bwino ndi pempho loti anthu apitirize kudzipereka pa ntchitoyi kuti ukhondo upite patsogolo. Madotolo achizimayi akonza zionetsero zosonyeza kusakondwa ndi mchitidwe ogwiririra komanso kuzunza amayi omwe wakula mdziko muno. Muna ndine Cosmas Chale ndi mzangayu Linle Mponda, titirizani kuonera MBC. Mwanansi takondaniso kunthawi ino ya zanyengo. Mvula atu inawirikiza madera ena kuno kwathu ndipo inagwa mphamvu kwambiri maolo ndifa apitawa boma la Karonga motuluka la Malolo inagoshuka kwambiri kusongwe komanso kuiponga nakonso Nkhatabe inagwa ndithu ya mlongo wa milimita 4. Madera ena mvula inagwa komano yochepa ndithu monga kuchesamu kumzuzu kudedza akakhalenso bwalo ndege la Kamuzu. Ningwe mvula ipitirira madera ena kamba ka mphepo ya chinyontho yochoka manyanjira ya India yomwe yawirikiza ndithu kuno kwathu ndimwafikira madera ena. Usiku uno kuzira pang'ono kwa madera ambiri kufunda mitambo iwoneka indi madera ena kwanochulukirapo yokembekezeka ndi mvula ziphaliwali madera mchigawo cha kumpoto.
tikamazuka mwambanda kusha kuzakhala kusisira pang'ono m'madera ambiri komabe kuzakhala kufunda makamaka madera amphiri mwancha Malawi ndizo amchiku cha Mtsinje.